Mirelgi Mingsel itupsinila sige may kairigi. Mayamu bikas NBS na ikong no na taram nokseri. Mayangi mafamdo kudol tamchena bagidamakta. Nga sisu ano wari makagpudo na lakseri. Wari sige mamingdi. AMAIBA BHOOT. Wari si mamanga tagat chakraba. Laid niraga pukpa hairi wari adugi chapter 2 makhasat harakpa oigadoribani. Kari oirakpa kari thorakpa haibadu hauksik mayam punna amukta minaraga khangminrasi. Maikai mari sungdai nipal amuba laichil na pumna magkhudum chanchan khraba matam aghag araukta na thalle. Matam madudi yasanglakpagi matam di oiribani. Kapay thanglari hairaga makhong sekaw mallaraba khangpok kumlaraba yum maduda sengakli. Makul adudasu karigumba makhak fine yomlaraga pairi. Marik laymaya tathakibugum taw. Imung aduda madubu puselaga changki. Ek sangkibaga thongdo akan masapu amaga loina na dam launa tingsin kibani. Imung adudagi khangna maning thonglay haibagi matagum nasu makhaw pong na nukpagi konjel su tahalagli. Ngaihaki matungda mamlaraba kayuda sangagli hairaga. Larten thomaya makhag musi thankatli. Aduga laipaki sapu achauba lairibadu makhum hangtoklari hairaga mahang nagpurakliba piyo madubu gate launa namsinkibani. Panthadi maduga makum madu khomjanki. Masildudasu marum sonki. Matamadudani sapu manung aduda hekta krong krang haidana tharo maro on kai pring songbagi makhol thorakliba. Numitchigi numidangi matam. Nakala maromdana kamdawraribo. Awabadagi awaba tararaba. Matay manao themung amadi layma. Machagi asiba haksangdubu poloy raba matungda. Yung maduda nungsana na layri. Laykaigi mani thokpa madomsa thokpa singsu makoy yung maduda likli. Asiba mayawrabanina. Laymagi mafamda hayri madomsa thabana. Laymagi mafamda hayri mani thabana. Ibema madugidamakta karisu khaluraganuda. Haukrabadi haukre, thokrabadi thokre. Madubu aikoina karamna layminaruba yarugadabadone. Fattaba mahakti fattaba na mahut sinduna dumakpukrabani. Layma mamay mamit ipong ay kapli. Somda na temong mahaksu manggol ukong tenduda ngarare hayragalay. Mana aduda laykaigi miyo yamanisu layin ribani. Manggol tuda likadabagi. Haukraba mahaki machatom tinga. Makoy nung sinaloy na kibagi tangkak mikup kaya adabuso ning singli. Masani pa tomtin na noong mata mahaki amadi mahaki nupigi mafamda asoy angamag tokhan kibadi yaukidi. Tang na bamikupta among ning singlai. Nasay imungdagi mahaki nupibo machagi akiba fanglabas saktam ularabatuna singlaga putorakiba. Matan na taso amu temong kangse. Adubu kaluraga karibu kanaba purakani. Loy kay mahakti chatkri. Masina punsigi warigi tangkakamani oiraribo. Namisigi numidahangi matamni. Tienglari pong taraga taas silaglabani. Ashwamdana. AMAIBA komaygi mayum. Komaydi irienjana mahag pamlare hairaga laithaw mapangthok na nabagidamak tawri. Matamasida komaygi nupi kethabidu sang silaglaga. Laithaw tauna na ba mamit uisan na lai khoiram bahuraglibadubu kayim ta khairam dabida. Polam sayram singadubu sa khaiba langkhaiba tawrakpani. Komay mamit khangpang thoraklaga. Kethabiya karina nang tawraglibasiba. Yare tokpiro hairabadi tokpiro dana. Ay na masimak ka na dripamdre hairaba na tro. Kethabiya nang na masimak tawbadi hakmali. Sinda pangangang ba na makalam. Ay na khoiram libilay si aray ba na. Wahay tuloy di kethabi na marak talaga. Hongam jadre
pu thang ba kana ngam puti lai thau ta uri bani haidana nong mata sunang na sing sara ma puselakri basya kayam ti kuira ha warem thorem lai thau tawraga kana gi damak tu na hang lai khoiram biri bu ba khang balak pangamdre hokjama isa si puraga chakhini si hairaga masanupa apik padu pamlare hairaga prap thoki lai khoiram lamli ba mayai ka da tanarak le hairaga maiba khomaina hi kai thabia korinu ne nangna sangna ba gayadi khabirakan nangna khamlabasu aina adumak tokadaba nate aina chatlani di chatlagadabani aibu kanana su khambagi matik nate laijaningre nangi yum sida ipamda nungaina laijarugi isa si puraga aike thabia nang angang apik pasiga midang thiengla ramada masida na pam satkani hairibadu bo hai kulle kai sida oirabadi phai nangina thongna thi adu lehoro ai kana su ki de adumak sakige aike thabia nangbu tongnoda nipa nang asidagi loiraba amuk hanna ayu masjid khongul tarakata banate ichagi khalaga nahan ma khai khangduna laibani chale nang lehoro ko hairaga ke thabi parap thoki insha shorama saunu kholauraga khamba sungamda mahagi nupina thokhribadu amaiba khomai lepaga yenghawi yaki matungda mahak su wakhal nungaitana sanglakli mayai ka yang kok taka hap ni polam seram pungsai sai re galayam li batu bungai tana mang aru balai thau ma tau khalli batu basu mang tak laraduna mayai ka gi phaklang adu nga selaga mamita pira era selaga lai midangi matam du ke thabi masa pik badu por re hairaga adamak theng la batu thoklak ishau fana langjana masada akiba mata laitana thorak labasu mathanda ki khalak le hauchikti angang masadasu kanna kakhalakle imagi bunga yaurgadabani koidre khoigi khulhan thoraklabani thangnaba khulsian to ayaga masadu mathunda pop thabiratuna lambi lamhang aduda khulona bagi karak to fauna adumak sati nong sumang lariban nong khik pahorkle ke thabi masjidi phiba mamani haidana maning hallaga su yengle maki mapuroi badu busu lakpra haidan adubu lakti mayumda hallasi kadai mapamda salasi kadai khanpham khangre madudagi thangdaba mikupta ke thabi mayum mapamda bu yaurabadi haidana mathun thangarba makai macha pori badubu makhut aduna su amung ngaklaga chengi swagnami uisallaga yenglari do amaiba komai matu masadubu asoenga yahondana ba haidana hotnariban thangna mikupta mamit adu khangpang thoraklaga ningsa sorama saunga hole nairui dorina kaya adawa krabai naigi sai nu pisibo mapam yahon kinaba hotnabada makhoi makhol dilan chankai kari su tawra roisidai isa madi ai nu pisidabo yet kadabagi makhoi thawai lawgadabagi honarakliba kananabu wayalakliba thawram pumnamakna masibo aina khangba ngamdre hairaga khomai ningsa sorama sang hontai aduga machil damuk solak phai matam kharadi ma mapamda laijarasano ma yum sida lairabadi aina tawge khalliba thabak mayam sida asauba airapan kaya amadi thoraklagani hairaga yaki matungda mamit uisalaga yengbada macha amadi matudo nupidugi mapam yaukhibado mamitta ura phareda pumnamak thingnaba taabani mayoknaba taabani khuraktagi mani amadi lanthakrabani madumadi aina kanba ngamaudri midangi matamdutasu thengla baga nong kanna khaktuna nong suba su henjen kinmito ashumna matamdi aduma khausinki sayama mapung phana hausin khado khomai homang pi kaba makai
Manggola to the isaw lang na yangkok ato ba pahira hayra sing kaili. Tongala dom su misang magpakraka ida nagapakan na iyeng liban. Itan na talayra ba nina? Se, pum na magsiwari na. Masam su kak ni kang da kay ni piya magam sang lari ba ni koy. Amuk sumakot na masamdo narumado da yepchinjay. Siway ra ba di? Yare da, karama kay ra ba di? Siyom na hayre ringay da, tongala dom da, abong ba sanglak libato uri. Ta kumay, kanggaw kawrak pa da maaksu kang luban. Ay, haliga, yangkok tulay mayo tami. Ta kumay na to wiram liba sibu karino. Ay di no punong ningleda. Ay, abong ba? Nangbo, kuireda na sa uda ba? Nahan makay kaday di layro bagay na. Si hayraga, wari sanari. Abong ba su dari yado da famlaga. Ta kumay. Ay, langpay da, sahi ani mo kisang di layro da. Siyan tanba yaba talaga torak lagani. Ay su, nupi tija lagi da na tawri ba. Aduni ni pato pa haybasi. Nasagi naral sahi ani sup na talaraga, nupi tijan bagi rong kailong na basiyal di layram lagani na. Layeta kumay. Kuire, iya magasu punda ba ay na nasidi na nao hekta laksaraban. Kaino yangko ka thanglaga siyang kalbiram liba sibu. Itay managa isaw ga lang naga dandi pibiri bro. As kada ay digino da abong ba. Natay mo di kuire mapam da lay kiba. Ay, kaino ra bro hayrise. Madu magsunat da. Adu di karigya. Sumdaw ba ni? Ay na niya. Pura ka hektan tokiba. Da kumay di itay manado mangamito di. Itay man na pubi ba na taba? Hoy, nang sune. Ngang bayay na pangang na. Pareseta ko may. Ado, kari chaningge. Ye loro sira, nganu loro sira, nga sa siro. Nga sidi ta ko may oy sidi hekta sintarasi. Ay na siyal at chan magay pato kadoy ni. Ay, asing bray niya abong ba? Si hayraga abong mamakoya ni magto nganu hahalaw ba malaw rasi haynaraga laykay koyerkli. Masum makoy kulado da tirakbada. Mamay tanggad nganu do fanglaktabadagi yung mamagi tonggal da sangakli. Komay na di. Abong ba? Ay layramagi. Nang siyamuro da na. Askada yagino da ta komay. Sangmino si kayo. Horen di. Sabadi ay koy ni samin na doy ni ahum subaso na ti. Abong ba? Ay nungay trem ni. Yaroy da ta komay. Sangaslaw da. Komay buwan makut payaraga singlaga abong manapusalak ni tonggal at ito. Yung masikanagi yung Mani, tembong nga madilay magayom ni. Tatimbong, hay na nagkaurar yabong ba na. Ngihaki matungda, lay mado, masado, hirong lumtag hay toragli. Lay mahausig, tabong sujalakli, anga mapangzagadabaki. Lay magipibamdo ubada sway lauki kanabu komay di. Wairari mahag mafamasida laki daba. Aduga mahag ni yung masida sang ribagi maram na karigi. Masisu maram mamatilay. Itay ma, tati mong layta bro. Layte ni bunga kari layra. Nanu hahalaw bi itay mo higiloyin taba. Amatang laysa kita na. Tutu. Inkol masida sari basing siya Apa amba mahek khalo. Aduga nang na pining bodo hek pira mo bung ba. Uda baga ko irene inaw dia. Hoy itay mo hoy gi luhong ba yarum badagi. Mangani saksa bado mangaire ay karan nang kiba. Adagi dia to mag ay su manglura ba. Wari watay ngak sanay. Adugo tembong di ngasay makaya. Tabag ama chatuk lubani hausik kakta da halakli. Tembong ubada may thongdo Waraw may thong pudo na komay, mamay do laytok lagang anudo paragalay. Temong su komay ni hayri bido kangi, adobo usinada saraga. Abong ba? Pare, hayr paisado piram maga abong baga komay ga makoy ni tokri. Koy ni na toki bado, yeng no na layhawi, kanana temong. Magsu, may thong aduda, mamiyama di tarami. Numitsi numidangi matamaduda. Komaygi mayumda abong mamakoy ni nganudo patsena tong tarare hayraga haung na chari.
Ngasidi hidak kharasu thak thari. Khomaina. Abungba. Matam su tengsilakle kamai tawsiaba. Ensang su yauksilaktre. Hidak pudi phanyamna lairine. Abungbana. Hera ta khumai. Adugidi kadai danu phoiba lakpra. Nanore yel amaga thira loirekan. Amuka thungdaba haibdani. Abungba. Matam se tengsilakle. Tukla sida. Nong muk tawrasi. Nanu yen thiraga amuk thongba haibado. Aikoi je hida khara paisinarabanina nungairaroiba. Abungbana. Ta khumai. Nanaudi pen kitreda. Ai pen da bodu peluranu. Nongma pelaga loirekai. Abungbana wa marak thalaga. Adu ta khumai. Nahanwai mamangi matamdadi ta khumaiga ta thimung hoi. Adumak yamna naksanana marup oina loinarambadai. Aduga ngasai mayumda sangmada nakhoi usanadaba kangsanadaba saraga hanna phau yenadribaduna kari kauna ngangnabadi laidana. Khomaina. Abungba. Nungda wari yam laida. Madu hidak thangna madugi wafam puthokpadi nungaitre phajadreda. Fare ta khomai. Adudi sanabasu loisilaklamnina makha tana lawsi yadrabanina nanau thogeko. Ngasidi aigi stamli asitana. Nanau haiba yadrabanina chatle. Ta khomai su laibi horo. Si hairaga abungba thongdo hangtoklaga thokre. Khomai su abungbana thokibadu yengauraga. Thida ngawasa. Mahaksu thangnaba mikupta thonga sangi. Aduga phaklang aduda ngarare hairaga ma haukiba thaudoksing adubu ningsinglare. Mamangi matamda themung amadi laima makhoigi yonggi thaudo ama thokpa matamda amaiba khomaiga tanaduna adumak yenghalame. Asida sunatana laima amadi themungi imungda makhoi angang unaramdai matamda fawwa aki tamchikiba kaya phangbadu fawwa khomaini loisinkibani. Madudagi khanghaudana khomaigi mafamda laitingi maramda karisu makhoina pau pirakhide. Khomaida haibagi mahutta amaiba haiku saba haigana thangnaba khulgi amaiba amabu neklari hairaga makhoina laithau timthau pangthokhiba madu pumnamak khomaina su uram. Khomaisu matamdudagi khanghaudi. Themung hoigi imungna laitin khoirambagi mahakbu hairaktabada natana. Khulasigi amadi atopa khulgi miyoisingna laitin khoirambagi thabak amatta mangonda hairakhidi. Shumna mangonda amatta hairaktrabanina senthok lambi laitabagini mahaki nupina saukhiba mapamdasu laikhiba. Haukraba kaya aduba ningsingdana sanaba yaudrabasu lemhauriba hidak harado haidana khomai thaksil. Yahaki matungda hidakto phajjana ngaurabanina mayai kaduda masado rongkhrak longnado makrok nakokna tumkhraba oirei khomaidi. Numidang ahingi matamasida somna kamdoreba. Mamlaraba kadudagi masada mafi amada thongdana dam khongthang laga thoraklari hairaga. Masagi mayai kaduda sapting tingalip. Thangnaba mikupta khangna sunokli. Ma nokpagi iroinana mallaraba mahaki yunggi thongsaodo mathanda sabak phakna hangtokri. Masada mafiya amada thongtakai mapalda damak thoki. Mahaksi kanano. Mani amaiba haikru sabadani. Shomdana numidangi matamasida. Laima amadi themung ado laima masa nungaiti haidana themungdo aying hawatlaga sangli. Laikaigi mani mandol kharasu laiyari. Asida sunattana mayok nabi amaibi amasu kauraga thamdarabani. Mamangi matamda magi machanupa hanba puksakibaduda mayok nabi amaibidudi adumak ikoidana machanipa laikhidabagi matungda adumak laikhidrabani. Anba masagi thaudo adusu asuki matik thamoi sungai oina thokrabanina
Ani subagi pangjagaduriba masa ibudo pakhang nijaraga poksarakaduribasibu garibu thoklagaba khanbada mipaibana loiri thembong shumna khannaringai mahakna mangna mayai kaadu dangalanda chalirinaida mayok nabi amaibiduna ibungo thembong nangise naraiba phaida hausik thokadore amase karisu tawroi aina senabadagi khangle karisu mipaibuno ko ngasidi numit thabanchu yamna phai ine ngasi sibu nongaising numit natrane manini mapuk numisu mai kanba numitni nasani pase lairoi dauri ibado pakhang bana pida pinabirakpani masi yaki matungda mayok nabi amaibiduna kanna honabadagi laima machani pa pup chauraba makhak phangjakiram ashuki matik harausaki kanabu themungsu numidanga simaktadana somda masada mafi amada thongdraba amaiba haikru sabado makhoi khulasigi lairak khulakta makutta matol kolaba thangol malaba thangjaw makhak pairaga thangkatlaga hoi chatchalai karigumbada mamangda mi thatlaga laibago makna saurangna mamaithong puraga thangduna haidana yali ahangba malangduda ashumna matam kayadi hauki hausikti thabum manga hairakledo makhoigini gi machado matam asidana shumdana amaiba khomai mahakti tumba chaba men mantadana laithau tinthau su tawgani khangdakai yuda thaktuna da lairak pahoraklam abung baga paraga numit asigi nungthil sidasu khomai gi mayumda abung baga makhoini yu thakli khomaina abung ba nangi langphaidagi chalakpa sialdabu aiga hidak thakthokpada loi batare ne nupi thini khangde nangni marolama abungbana cha khomai nupi masana yare sela si haidunu leiramani adu aina cha khomai ga hidak si matam khajikte pena thakige khandana sendribani nupi ru selabadi nanaudi hidak thakpadi yarare haijariba nanau nupi duna domak chakhau pai khraniba inaugi watasi dia nayamba bu nupi na ngami na laknaraga inauda hena susanna hanjanjaki bagi wari ne asta khomai sima yairaga makhoi de hidak thakli nakala maromdana numit asimaktada khomai amadi laima mayumadu solon salamlare hairaga harau maithong minokpuna laimagi mapamda pulak na makhoi satki yumadu kana sule haudri sik laba hang laba mafam haibadum oyawri makhoi ni ek satki baga ikan kanatana maithongda maka lamna akiba gi sakpam puraraba amaiba haikru sawasu thongaludagi sangakli ek sangakpaga shumangduda leplari hairaga yori makha tafamduda munnagi henglari mamangi matamda mangoda thokhiba thodok numittuda mahakna saoyong yakhibadubusuni mahakna ningsinglakliba mafam adu ubada thangnaba mikupta khangaude yum madugi sodubu mamit adang yengkhibada kurhok launa laiki nuga sodu mathanna ta hakri amai bai kru saba yum manungda tuminna sangkhirami ek sanglakpaga mahakna yalakliba khawdu ki manungdagi phiyo madu puthorakli phiyo madu maring setpagum tawe aduga kadai waiduna sanglakliba yum masigi lining thawi ka lai ribadom da sangaklaga mahakna lai shola makhak sonki madudagi imong ase khudak te khangsuk suksalakani lining thawksu mahakna tan khrabani imong da laitana bani haidana amanga sui mahakna tawsaladana lining thawgi hek mamang mapaduda sagun tawbu mahakna phatchana tawthuklaga purakliba phiyo madubu yom sille hairaga irenjana lining duda phumna phatchana mahakna menchanna hanagi mahongumna sitnana taithuklan thangna mikupta hauktaba minok ama noklari hairaga
parap satki numisigi numidangi matamni khomai ngasiri mayumda mathannata mahak lairare abung basulakti tamasida karigoma makhak khangning singlakladuna matam kuina thaduk loraba laithau tinthau kari sumahak na tau khitribado madubu phaklari hairaga kari tawribage yengnaragi khalaraduna laigi polam seram araiba khara langlaraga mayai ka adu khillaraga thamli masimak numit aduda mahakna tawge khankiba adubu mahaki nupi kethabina thugai kibani laithau adu hek mamik uisana tawba horpaga mak thanglaban kupta masado khangpre khangna phallawna lai khoram libadu digi songkhatpa ningsa sor phuin holare hairaga man o khibadu wa mu ningsengli akiba phangdalaba maku isau sau mang irau lauba angangi phiwang mani mang orariba yum mamagi manungda kochen chelaga ki noktana sanari khomai su thangnaba mi kupta khalakli oh amuk phumlam leitana pochemse pumna namak soiba tari ahanbada aina kanma ngamkhidraba tarabasu ani subasidadi nagbo aina karamna laksan mangambage haibado nangondamu utpataridana si hairaga khomai maksu thangjaw makhak payeraga parap yumgi thongado hangtoklaga khawama suyan chinna thokirami kadayuno mahakna numidangi matam sida laklariba mani themunggi mayom tamnani laklariba themung amadi maki nupi masa hausik ngasi su halaktri numit khanani nupi impamda lairuna bagidamak chatkiban shumang aduda leblari hairaga khomai mamittuna munni yum aduda yengsalli lairedana manung sida mangin hul launu isalari hairaga machilladada laiwa makhak solaga hu launa kambada pumnama uri imung aduda koi chen dana yumgi yanglendaga songkattana fan chongai sanaribada thangnaba mikupta khomai mak thangjawdo pairaga khong thangselai ngsin mapanduda thangjawduna lei ohum singlaga karan ohum lakchatpani madusagi thongdo oikhu kairaga haipet ngakselaga lairamlibadubu ke launi inthoi pumamam thangnaba mikupta maki khaw machadudagi usan machi asowom puthorakle khudakta mai khet chukhalle mai yak sukhatpaga imungdu unwai muksi tangna tapna sangakli khomai mahangna sum ka sing marakta sangakpada urari lai kagi laimangdani haibadu parapar sangaklari hairaga laimang aduda mahak wai nauna taikibagi mawong malamlibaduda thangyawduna chok launi yalaga khudakta yamna thuna tauban mapaldasu kanaga mamioi khara langnabagi makholsu tarak nyaki matungda piyamana yom silaga pring songai leiramlibadubu thengnai makutuna ta pharaga laibak to hairap kotchalam aduga imung asibu mahakna fattaba mayai matik chilariba sibu kokthok samthoknaba haidana akan malai solamakak hairap kamlamle aduga mapalda parap thoklakpada mapaladuda sapten tingai wangthrang wangma lepaga leiramlibadubu thongdo hairap ngaselami khomai panthadi adumak sumangduda kumtharaklaga wangna leplibadugi mamang tamna sangsel adubu awangbadudi jara polang koktugi manakta sangki khomaina haya siba thawai nangna mafam sida wana lelribadoi khangi nakse karamba thawai no haibasu khangi yum masida nak makha tana laithorubagi kana balaiti lao aiga tung inkrasi machilladun onchelaga kambada thangnam kupta polang koktugi fallaunu songthoraklaga amaiba khomai ye thangma mareng balada tongkat thangnam kupta khomai yum masigi thonga tamna hathuwadu thokirami makut ye thangbaduna pairari thangjaw oi thangma makutudana phiyomadu pai thangnam kupta mayum tamna purakli aduga phina yomlaraga pring songlari maki mangola du makada fiadu he khang tokpaga phallawna akiba phangna songthorpaga khomaina hoi makhi langano yawa pauksana gadabani aise kanano khangbra makhe langano asengba chumba lauthupla koi leitana aingonda phongdokadabani karigoma madubuna hakna phongdokpa ngamdrabadi nakhoi animak aina numit thana lairiba makai hakut pangamlaroidaba mafam amada phongani
si khanglabra wang thang wang ba musin mubadasu magi yuri tafam du lip dari hairaga machi lengti madudagi khomai machil ladu da laiwa makhak solare hairaga fu kamthoi thanglaba mikupta khomai mahak yawa pau saba khorakli wangraba thawai tuna hana khomai na hanglari ba pau khumadu pirai ai bo muktadi lairam lenda tilanbiyo ai am wari ai bo mahak na phajinduna mara leitraba makhoida hanjin akiba pinanaba onanaba silaklibasi ngasi ngarang tanati ai am wari hai khomaina hayu nagi aseng mami aduga nagi haurak pham aingonda mayek sengna haigadaban thawai nagi natik nayai budi aina khang si haibadagi musin muraba wangthrang wangwaduna sengba hairakli thawbugi thawai ni thawais laima amadi magi nupa themungna singkhongduda angang niba lakpadada thawai sina mahakna mamangi matamda tawkiba shraptubu kokpikibani aduga mahaki matungda sumak inarakhi laimagi thonga aladuda mahak tai manamna sangkibadubu leplaga mamita mapi tane yenglaga lehokhi shumna mahakna tawringai khanghaudana mahaki masase kallaraba langna phana ngamdraba akan mamayai ma tharakladuna khanghaudana mafam khangra mahakpu singleribase amaiba haikru sabanani mamdraba kaduda masakti udana mamit khak langtrik langna phamlaga leirami hawbugi thawaina famadu yorakpada amaiba haikru sabana thawbugi mafamda he thawai nangbu aina khudum sallarabani aina sananing mamongda sanaba yaragadabani kariguman hang aina haibasi yadaba taragadi nak awafamda tagani norokta thagani nakbu hawbugi thawaigi mafamda amaiba haikru sabana aro athong kaya masu phongdoktuna thabak adumak taunanaba haiki asimaki matungdani mahakna laima amadi themungi mayumda akiba piraga sanariba homaina puksel sengna nabukta lokthok lokoi leitana aingonda pumnamak hairakpagidamakta thawai nahakpu aina soidana lairam lena tilallagani mamangi matamdagi laima amadi themungi yumda fatraba lai kaya thajinduna hek luhonglakpadagi ot nairakliba sisu amaiba haikru sabanani haiba aina khanglari hausikti madumakna he thawai aina lambi pirabani sanagi kairak asida karare hairaga lairam lena tinkro naki lambi aina pirarabani hairaga kairak to thakibadagi khudakta thawbugi thawaido kakhiram hangama mikupta mamai lairagi yenglakpada mamangduda ikon silaga pitrok pikna lairamle mani masina tomthingi thawai tomthinsu matik mayai laina amadi mahaki nihom sumna taibangmang phaunarakhi adubu mahaki nungda yauriba thawai asiba namsinna fattabagi matik mayai haikru sabana pumnamak thamai sanduna hakibani siraba matungda thawai sibu poklaktriba pibuk nungda lairiba angang nawa magi masak olalare hairaga phidu yomsalare hairaga amaiba haikru sabana japhudugi manungda pharaga thamamani madu pumnamak khangbadagi amaiba khomaina angang masa sibasu kokthok samthok piraduna badakta sapu ahing mamahakna silla langlaraduna sapu ahing madugi manungda phachana irenjana songsanankri aduga mahakna sumna hai he angang nawa nangdi sapu ahing basigi manungda irenjana potharaga leiro nangina sasina laibak laithin kai onkibaga anau mapok ama phangsana nahak taibang asida amuk khongdaba phangbo oijau mapu mahaki yathangni aina nangonda pumnamaksu pibirabani sinarabani hairaga kudakta sapudu mukum kumjankre duga khulasigi wang mukunjilla somda sapudu pumjillaga komai mamai fatlai thorakpada mamangda akibagi masak phangaraba karino khangdaba wangthrang wangbo mamini irang langkai masada mafi thongdaba sakta mama lepaga lairam omai haidana tunghalle sakta madubusu kina mahakna yengre matamaduda mahangna hojikta sapu phungkiba mafum aduda manungda krong selaga sabtu trakpogi makota khomai su khangle mamangda lairibasi fatraba amaiba haikru sabana tharakpa tamthiraba layamani haibado
ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯠꯇꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟꯗꯨ ꯁꯣꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯅꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯡꯊ꯭ꯔꯪ ꯋꯥꯡꯕꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯃꯩꯕꯨ ꯇꯥ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯈꯣꯡꯃꯩꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯂꯩꯅꯥꯡ ꯃꯔꯛ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟꯒꯤ ꯄꯥꯊꯤ ꯄꯨꯝꯊꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈꯤ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕꯗꯨ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯀꯣꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯄꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯣꯡꯕ ꯃꯔꯥꯟꯌꯥꯏꯗ ꯊꯣꯡꯁꯤꯕꯨ ꯁꯣꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯣꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯁꯣꯁꯦ ꯐꯛꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯋꯥꯠꯄ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯂꯩꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯃꯥꯡꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯗꯤ ꯍꯣꯒꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯐꯨꯝꯁꯦꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯔꯝ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯃꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯌꯩꯅ ꯀꯤꯔꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯏꯄꯥ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯍꯩꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯆꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄꯁꯤꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯂꯩꯃꯥ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯨ ꯍꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯀꯧꯔꯛꯑꯣ ꯑꯁ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯆꯥꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯩ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯀꯧꯔꯛꯈꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯔꯤꯗꯨ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯈꯣꯃꯩꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯁꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯂꯪꯖꯝꯒꯤ ꯐꯤꯅ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯃꯛꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨ ꯂꯥꯏ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯦꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯇꯩ ꯅꯅꯥꯎꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯒꯤꯅꯤ ꯁꯣ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯂꯩꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯆꯥꯕ ꯂꯩꯃꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯐꯅꯕ ꯌꯦꯡꯕꯤꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯆꯥꯕꯅꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩ ꯀꯧꯔꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯦ ꯅꯤꯄꯤ ꯅꯆꯤꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯧ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯑꯣꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯔꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀ꯭ꯔꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯝꯖꯤꯜꯂꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯒ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯍꯟꯒꯅꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕꯗ ꯊꯦꯡꯈꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯆꯥꯕꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯏꯆꯥ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯖꯈꯤ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯊꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯒꯤ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯂꯤꯕꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯆꯥꯕꯅ ꯊꯃꯥꯏꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯝꯂꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯁꯝꯇꯨ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯨꯔ ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯥꯔꯛꯂꯒ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯗꯤ
natai na nau mafam asida laibada yamna saksin laigadabani adubu ai nakhoi bu ngahak leita senabadi ngamdabani na wafam asi ai nakhoida haibadi ngamde wafam adu khangraduna thembungna usa amaiba thongning ba thoksarasanu ama tawning ba tawjarasanu ai di mafam asida makha ta na leita bangamlaroi simag ai nupi mapamda chachakraki komai mai thongna fit tawna sumi themu madumak na di sapagani ay na mahag asibu sa mayong amuktang di yahogi na ko'y mafumasita layba na ay isama pang-uwi dabani ay ginupi ang hangsu kuwiri mapamda tamkiba ngaling ay matamsida sa loro kari gumamamsan tengsen krabadi na ko'y natay naw animag set pangamloy pwede na ay papirakani ay gisara sa milpangi na ko'y mafumasit yawrakri hay mamahag na kangkri kari gumakaradi mapungpa na mamsin kibagat patawrak lagani dagi mapal hentok pa nang laroy na koy madudagi temong imong da parapsang laga mga kinupido da hai mabukning lumsata na layramba lay masu haraw-haraw yarakta na torakli potsay kalapura rehay laga tong dubu patsa na amuksu lon salami yupi ga tatsa laga konjilado pao ba komay na tintok piray madudagi di makoy ado maglay magi makul tam na chat kredo yam na pakan ni chat kredo makoy set kibaga may thong nokmi komay mapukning da sukali AMAIBA ga changing na bataba ni dana makata na tam thiraba iyeng thiraba thabak ay na makoy matay manaw da di thoklalaro si hayraga kunjilla som mahak na nahan laipak tawraga phungkiba sapu phung madu talai sapu di lairamdre khanglimang mahakna pukiba soidan oigani masi adoiba taragadi ay na mahaki mathagda kari tawba yaba mamsilakadawri ay mabawda laibada kudong tiningay ki masak oigani iyam tamna chalagi si hayraga komay yamna thuna mayom yongna nabatsilagi mayom mek yobaga abung badi nukta na ngayraga layrami ta komay ay dakloy puraklabani nganu su puraklabani abung ba nangay bu haraw kano ngasidi nayamba aruba laigi thawram ma tawgada balai mamsilak lay nang yumda hanaba tawro karino ta ako ma as nanaw abung ba nang ay bu haraw kano aigi thawram ase yamna tamthiba yamna luba thawram ni masida napuso siya na haningdi ta ko may adudi haying wina ay hek lay thaw siloy baga nang inanakta laglag ay raraki salo hawsi magsalo madudagi abong buso pakat boy kay boy polam seram dudi mafam sana ta kumbay da thambiro hayram laga makti chen kri mayumda komay su imung da polam seram sino masim da thamlari hayraga mayay ka da kungray ta na pangkri mayay ka da thong law na hangtok ledo mamig hek wisan baga mamita siyeng na urakli laimit thalabada mangundasu kangan giyaw na kangalagpagi mo mamlaraba ka dudagi AMAIBA haikru saba kang na nuklari hayraga masada mapitong na tulakli masama ki sumang dudilip lari hayraga tang na mamikulta akiba fanglaraba wang sauraba saktamado zara ontoray mamiku salambado kang pang thoroglang mihul ding songli masana tasaba sungamtri na mamikupta mamit amuk isalaga yengmada karimata uba fangkir bigi kangli komay soidana makimahaki kungul lirklagani hayba aki pakat pagaloy na AMAIBA mag oiraba sumahag mamahang tongdo gamlaw na lonsali polam sayram kaya ng aksel tama sida nung sinakan na hayhom na sila pagimako tari mapalda harapatagi akiba konjela masu makina para tahalak umay yung masigi yung maduda ko ay naman koro-koro alay yengli mapala somdagi nipa thong hango matamsi tengli ay kayam ko na mapalda lay ko hayba no sang silaga thong do hang lumani mapasa ngay makinupi ke tabi angang do purar galakli hoy ke tabi nipa ay lale ay bumuk tadi prop sang silaga mapuray bagi makong song kolong Kitabi mapuroy bagi mafam da lali haysari adubu maduda tawoy di komayna
thong dong ngaksin ge tana tawbaga mapa lom dagi kari ko masakta mama manguna muna yenga lairi bat oi madudagi thong dong silaga ke thabi numitang sidan karamna nupa ai bu ipam da laiba yar nayum asengba da lairu ro haidana ima pa bana talak libani soi kilan ki bapom na ngakpi wa haiseri basi ai bu ngakpi ke thabi nang samna da lida nang kajik da ngai lai namlaga siram gada chango irenjina ka da chango aduga angang duga ning khijana laimi naram gada ke thabi su miul ding ding song kari haibani ba ai ni het imungda sang pripawdi mapal thoklak pa yaroi ipa karino hairi basibo aina hairi basing imung masida dumak lairam gadabani aina sang pripawdi nang kadigi mapal thoklak pa yaroi imung masida lai fatabam tana sangak pangamloi aina pumnamak ngakrabani aruba thabak amakak tawnu gadabalai irenjana ngang aduga laiminaramo nipa hairaga kahori prap khomai thorakli mapala do thorakpaga nungsinuro sili imungdagi masana kablakibagi makolsutai mai do lai rega akoi baduda khomai yengbani hangnabami kupta makhoi thongala duda wangthrang wangi lepaga lairam libadu khomai oi khomai su khwangsit machi langkri makutta su kallaraba laisol kaya solari hairega kotom sina phaire thongala du tamna yamna thuna khomai thorakli thongala du thorakpada mapo hairap yengamlari hairaga khonjilla somda sumtrin adumak thokribudu uri sabi mga sidi yengnaragani aigi thawai mahakna lawrabasu magi thawai aini lawrabasu yengnaragani amaiba khomai ai kanano hayo matik sana khangan gadabani khonjilla somda yamna hatu aduna khomai su sin thorak khonjilla duda kana sulairamti khomai akoi batu lairaga yengbada uba fanglaktrabaduda mamai laisilakpada wangthrang wangai makhong ani khak phallaga leplamribadu yengkhatlubada akiba saktam masamgado phara hairaga makut masagado sangna tingthoklaga leplamribadu uri khomai bu akan masapu mada bob launa thadurakpani khomai makut to hanagi akan balai solaga lairabanina phana sangna paithoraklaga maha kaya thoina surapandi yaudana laimai da makudu kitnam umukupta mamai laithorakpada mamang mapatuda amuk lepaga lairam madudagi khomai masidi mayong nabada waragani khallaraduna hut launa mai bai kru sabagi akiba fanglaba wangthrang wangna ulribadu khongani karaktu dililari hairaga chelai thangmi kupta magi mamang mapada amu amai bai kru sabadu taibang miyoibagi saktamda phal launa lepselai khomai masado akiba langtaknabana langoi chatsilakle chakleplaga aigru saba nang aingonda ay papirakano ay sunangi lamidi yelwa ay bu lambi yamuktati thalo ay yumda changchakraki aigru sabana hauksikti nag aingonda mai thirabanatra aina tauba thabakta nahakna karigidamakta yelariba aina ngamdaba mata laite nang khangliba natra ngasiri nangi thawai su satlari hairaga aigi chinjak ithawairagani aina sananing mongda sanaragani ha wai kaya do hairadana amai bai kru saba akibagi maung lauraba wangthrang wangba song sabal onthoraklami maiba khomai maning halli ma ning sasuna piga hon makai yengli masil da sutap na soli sidi aina mayok na bang amlaroi riba sakta masidi mahak na thadok fatra bala aina ti masamang nidana sumi mahak amai butni ai ki wakhal na mitrang oin uraboy khalurabani adubo asengba oiramlei si hairaga mahak ni sasurama sang hontok lare hairaga akibagi mai thong ulambado yamna sauba mai thong amada onthorakledo amai ba khomai amai bai kru sabagi saktam wang saurabaduna lambi lamjauda pre hai khai yenglari kanada khomaida duga taimang yo ibanang na aingonda singnaba na tikla hairaga makut adu lamlakle amaiba khomai su fat masado laithok chari makut aduna fangkidana bani haidana matamasida akhak arauga loinana nongsu makup su thaba horakle
Kari taugadabano amaiba komai khangde machil zamaki khangja haijaba kalla laisul kaya solarabasu haikru saba sidadi amatta sangdabagum tauri mamai thangdadi mak ningsa sura mafui no hontoklari hairaga kari taugadabano wakal khanna lairingai ningsanglakli ngano mahakna laimit halaga yengbada amambaka manungdagi masada mafi thongna haikru saba thoglakibado Madudagi mahak mamaido fatlauna lairari hairaga haikru sabagi mayom tamna sinanabagi damakta wang sauraba haikru sabagi makrang aduda fatli thoklaga hau thadana mahak selakli ngai ko jen keno ngai ko hairaga ha noklaga mafam adudagi amuk sengmang makri haikru saba komaidi haigattana mahaki laijaba pangal puthoklaga kanna selakli Makoy kulla sidigin natte haikru sabadi thangnaba kuldagini haikru sabagi makulla dudabu yaurabadi haidna selak thangnaba mikuptadi kunjilladu yaurare ningsasar puina holare hairaga mamai lekhalaka matamda mamang maktada haikru sabadu lepaga lairami taibang miwoibagi mawngda amaiba khomai makhya chiklaga Hinglaga hingsiraga si naktadi aina mayong yadana tuklaroi hayana makya siklaga chen selaklaga hay kru sabagi mga samdu mitlaraga kitlaw na mahak na nambani kru sabado no yung unkalaklari hayraga mahaki mga samdu mitlaga lak na langay ko may faniyam sang na masado pai thuraklaga tay fuk hawat laga hay kru sabado na hawat ringay mahak nga na hawat lari hayraga hay kru sabagi mayong tamna kan na silakli Tonggalado hek yobaga akiba fanglaraba haikru sabagi wang sauraba sakramdo olari hairaga ngai ko idina matungda tanarakle komai sukkantadi mallaraba haikru sabagi yum lairi badomda sensenki tongado hek mahak hangtoklaga sensenki baga pungmamam aduga kadaidino khangdaba masasi krong haidino imungda laimaidiri netabida kadaidino mata tharakpagum tawri Mahak gyan tarka matamda amamba marak aduda makoksi yaisilga lairami nakreda lukhamdo pairaga ma amambadu yengna bhone adubu masidi angan amata udre khalakladuna masadu da marakwa matamda maikhet ama yauraga lairamle Maikhelado fatkhet baga mamang mapaduda akiba fanglarawa masam para lauraba haikru sabagi mamairu thangchilaga ki noklaga leiraman kangpre khangla maikheto ketchelaga haikru sabada langsali adubu maina mangonda karisu ahongbo uhinba ngamde maikheto khelaga amammarang aduda koi chen cheli akoi batuda munning selo matamda mioi bagi saru koklen kaya yairi lengbugum lenglari hairaga yala galairi Mahangal jangat liba lairi ribasi karai waiduno haiba kangjaba ngamdredo khomai akiba phangna nok tuna haikru sabagi sakta maduna koi tan rakli shumna lairi ringai serakta kangaudi khomai sab lepi selambadagi matung aduda wangthang wanglaba sakta madu manak tamna chenselai khomai mamit sinu isalli karibano mahakna yenglariba Akina piya madi machaba yenglari matu masadudi irenjana mayum maduda tumlagalai to madu sukari kari lairi makhoi mayai kadu thangna mikupta komai masiladuda rigomba laisola maswankibaga maki lai khoiramna batongana thamliba kadudagi mai khoi manilwai warang long paithore thong kadu sabak phangi hangtokla mapala domda paithokre Kru sabagi wangtrang wanglaba sakta maduna komai gi masadu makutladuna pai gi hektaw baga thangnaba mikupta kadai waidaginu khangdi kiba phanglaraba musin muraba maikhu maniloi kaya ama pai silakle aduga haiku sabagi akoi badi yekre komai mamai lai thoraklaga nokfet tawna haikru saba nak aisi kanano khangraba Nang natauri basi karinaw taibang miyoiba aibu tado hairi homay na mani ay di taibang miyoiba ni tingkang tana hangada bani madu ay na kaugan tiba taibang miyoiba oiro bani na kaukuri adubu hausik tining singaklado na nangi matik saba lamba ay na pira bani hausik ti
matam pumnamaki oina nahak maduga lanthengnaраga lehoro noklarga komai thangnaba mikupta mamit usanki nugadi pok launa laimaida masa se tatharga bum tauki sekau ma thorakle haikru sabagi yom madu takini thorakle thong adu hang tokpaga masado poktai mapala da nongi akha arau nanglaga leiram haikru sabagi mallaraba igi sarugi yom madu khangtokum laraba da mahak shumang adu leplaga yengli pikau da yaruk lipa maikhet adu lokthok maikhet masak khara khetlaraduna yom thak adu langsanki yom madu thangnama mikupta maina waina sakre yom madu krong saklarwa matungda komai mai thong adu makala ma thokaki yom madu hek maina krong sakibaga komaina thokiba ibungdagi angang amana hekta akanba saptramaga loina na kapkibagi makhota tugangi haki matungda tumina laiki mani angang ase tumthingi thawai maina waina saktuna mahaksu hausikti tongan mapok ama phangjakredo thenglara matamadu komai sekau lakle yom yauselakpada mangola dungi haphamlaga ningsa surma sang hontoklaga machilda sole numit thana lairiba makai anana sulamba ngamlaroidaba phajin punchenduna lakhiba amamba loktagi pharakkiba thawai mireldo aina thawa amada sisinage khanna khaglakibani adubu hingsaba butki masak lauraba haikru saba nangi nafamda sinarabani numit thana lairiba makai nakhoi ani adumak saina duna laijarako hairamlaga masado maikhel aduna mai amuk okthoklaga imungda sangkhiram mani mamlaraba migi makok saruna yalaga leiraba mafamaduda ani do kanna aduma muknari lambanai amana hendi amana wati yumadudi tumna mai sakri kadai waidano karamba taibang baldano makoi arina muknari tamkaragi matungdadi komai masamakna thimung amadi laimagi mayum satladana kauruduna makoibu mayum maduda irenjana nauna fangjariba machanupa abungu masa haidana mingtholaduna nungaina laiki hidasunatna komaisu hanagumna mahangonda laitin yengba lakiba miyoi singa lakladuna masagisu khajikta oirabasu imung puningai kana jaraduna ke thabi amadi komai nungaina laiki matang asida maiba BHOOT hairiba wari simapung phana loisanjari aroi boina bikas NBS na mayambu khurumjat